Newsfast Karbi Anglong beta Thanjiba ni Sami Sunali Rompi. Apransi beta tipi penar juita. Heroni ahawar ingnam ingnar ahur katumpra ajok rat kisunga. Thoya Karbi jongsi lamdon do kulote BTR alo do dun si keme pusi APHLC penpangda. RCC dolong ketang japat ningkan potrok aprang. Telong kini CM tuliram rong hangapan kirap kehang. Tara langso dikreng langso ahawar kapacing thorji aphan pura dikreng langso youth committee atum song mahang pathekpon. West Karbi Anglong District Heroni Range Forest Sangkangarlo non malom John Phokep sose ingnam ingnar ahur ingnam maju kedo kethak athai ka vepen amethang apok kachapang krangji aparman munit kedo kanglu maju wangsi mentu neke munit aphan ingnam ingnar katengkheng mentu neke hemrit kipri lapen mentu neke rat atum katiki tang sok han nok kapanahok pi lapuson non pu arnianta ington telang lapuson si pinile thotta cheng bil lapen Bogori Ghat Hai Hui Arong Along Anarlo Erdang Si John Phokep Sose An Bagdoji Ingnam Ingnar Ahur Thodam Paksi Rat Katiki Tang Sok Nok Lothe Lapen Han Lahai Hui Aciri Untik Kecho Panahok Pidamlu Non Lahalabangso Ahawar Malom Aratatum Ingting Lote Apran Kachipajok Jiaphan Kaphere Aok Cekom Romram Pensi Donang Bomlang Labangso ingnara hurapan kiplungji aphan ingnam raiko masai khietum thangnat our side ta dengde det puta hadakara ratum pherangke angno ningje pon jengkha pen pabitro kathar Newsfast Karbi Anglong APHLC pen BTR putha kapang dakpon atengke thoi along kedo Karbi mate Plain District along kedo atu Constitution kelong ave lasi alang litum aphan General Asonsi pinchongpon edlo government atu Mikir block mate Tribal block Government pen pinchongpon et lo pusi APHLC atum pen jongpon lasi APHLC atum pachingi atengke Biswanat Chariali mate Biswanat towar kokli Karbi Anglong BTR along pathapon et nangji erong ni chotkali 6 schedule along ri alongke Karbi ke Hills Tribe lasi BTC government atum Karbi Hills Tribe schedule automatically Deng Pondet Nangji BTR along Karbi language second official language Pamanangji Karbi Ahawar School Graduation College along Karbi language pen Pachet Hanlong Nangji Member of Legislative Council along Kit Hom Anghoy Reserve Det Nangji MLA ta EC Anghoy Pipon Det Nangji Karbi Atumaphan Full Political Rights Ajakong Pinangji Karbi Customary Law Ateng pen Karbi Village Council by Karbi own name function long nangji Constitution Ateng 243D Lapen paragraph 31E of the 6th schedule Ateng pen pa function long nangji pusi pangdakpon News Desk report Newsfast Karbi Anglong Number 18 Lumbajong MEC constituency Lapen Number 20 Singhason MEC constituency Ahoyang Bongalong Kedo Longnit Alangroy Dipu Alangroy Dilay Alangroy Lapen Langboku alangroy chingrum petpen chomna pu alangroy along ajak dingklui apita delong kavedet ajok ningkan thongkep sose ratatum sonsuri kesung pensi chingtang nanglo jesemet kesoki un ekachepona porohut lapen lokacharli biheklim soma atum labangso alangroy ke krongput ajok lokacharli dun kedam kewang katora thekpik khangjanglo pupu ka chekap ver atelong anta kithu kewak ajok nonke chekap nodaklo Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kacari ang hoyalong kang niprong kitheki dingatumaphan epong kerap kachohang lapen kachuning ria berta pacetak det aphitta Karbi Anglong Autonomous Council asor ke pangkreve lapen kamatha krangajok rat akisung katora jok une dedlu bang ke kimke pu bang kalilo kimbom lo stamila so dolong ki tangi bang ke apor nang kogi lasi la sot putha kalong kisung bang ke non mat nilit tumalong si dobom lo athe ke dam ke wang skola so mar pendang lok ani wang lasila so putha ka bang nili CM aphan ka chon ri kang tung bang gela puhelo je pini pina prabjin pen labang so telong kimi nang bit he ka sonte me par pigi tun prabjin pen la so tolong
ini kena amat van beta sonten mi par posin yang suni cema aprang si pini nang letum la Newsfast bitung pen ni tu marong pun ka homru thega pot aprang si nang letum phan kachuro pa jolo pete ningkang sama kadong akar dom pa jer pono la si pini nang letum ke bang pen ini tu makisung ke boy nang ka thandun kang tunga bangala phelo non ke dam tang non het jong ini tu la jom na roi ki krong put la bang so jom na rong ki krong put long te long mang no mang ke inglim chok lo te long abadar lo la bang so te long ke par ni tum rong thong kep arat ke kisu kyun ek apente kachar le hin gir lo pe phelo pe kisu kyun ek kachipot ye phat la so bang so te long prap jin pe nang le tum hin pe mate council kachari ke thege ding tu vdc chairman ben chenglok em la pen cm atu la bang so aha war phan prap jin pen tolong ngi pi phan si ni tum hin pen nang chu ni ri no ke telong di no na ma prap jin pen nang pida pranang po la pen telong ta akiban ko lim chok lo si ni penan ke so ken e ajo phelo dam si poni mu dalo la si tab jin pen na konsel la chari bam krunga di masih non ke kang sama botor positame jitu nitu kinang sot bangke non pini penap telong akimi nang pipona sonte alangli cm sar bengame alangli tumpen isia telong nang pipon thek posonte nilining Kiarong pigi lapen non prabjin pen non pini pera ang bong yong si latelong isi nang pi pono sonte isi loka charli pen gedang lok nilitum kisu kiuni lapen kachepon lapen itum sior cholang ladak nitum isi langdam pulute non ke dobom BJP kachari government परिवर्तन भारत निर्माण अच्छे दिन आएंगे पु मेंटुआ पोलोनी नंकिलिपु पुसी लुम्बाजोंग लांगसु दिसमा ahawar ratum Karbi Anglong Autonomous Council aphan towar cholang prong lupusi Newsfast Karbi Anglong pen berta longdun keramtang surihini rakroi serkep aningkan MOS pen kedeng RCC bridge construction asai klembomlu bonta lake ningkan pho trok anbakapor nangkokji lasi RCC bridge ki kim tangte ako aphan ke mesenate long prabjin pen nang pinangji pusi disama ahawar ke doara ratum pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang aphan puthot kachuning rialam the Newsfast Karbi Anglong athingnu pachini dun kachari bom non kesung ke boy kirap hek kula bangso CM Tuliram Ronghang phan pustame ni to hin pen prap jin pen non ki kimbok MOS adolong tang te ko la bangso prap jin pen so tolong ki piserak ye phan sin ni to hin pen ni padi krim manja pen dilip hanse Newsfast Karbi Anglong Pinya dapor Pfizer Cap apor malom hanjang langso Sport Association asai hem along li kumat mat si kulat kachi kimma lapen kulat kikim along li kwan anma pu amen ke thapon bangso hut HSA amai pu EM barim Jibon Chandra Pathak Chunbang Amit Puran Terang Rajan Rongpi Sarihajan Bazar Committee amai pu Hemari Tokbi Chunbang Rupsing Rongpi SK Langtuk Timu Pencenglok Klembang Phuatum Chetong Dun Hanjang langso arnibang kang ni ahithi along HSA along li along kulat humkrip hoso se do kachikim do lasi alang litum aphan HSA atum aphan medu apora tengpen piponang jia puthak chethan lapen longle bar longle loputa pachini pon lason si aronta pathik pon dat lopusi kulat kachubi atum cheklo ejon pen kulat ke theatum aphan tangka pharofli piponangpo lapen HSA atumaphan arju jepin pen kulat kapat hemate longle kepa bar atumaphan ta lamsam atangka ta pipon thunangpo lapen lapu HSA atum chedon sarpen cheparai pon lapen kulat kachubi atumta chedon dun bokajan pen bisnu lekhe Newsfast Karbi Anglong Rongrup arlo toklanga hin pen chenglok sonsuri kisungalong karjabdun tipji aphanpura pinitara langso hawarlong dikreng langso yot committee DYC mahang pathik pon bangso mailong DYC amai phuroton bongrum pen mai chari ponsi kongjun bang welson killing mai ke phalam the jaipon SGB Rajeshwar Teron DYC chunbang doloi im rongpi dun mai phu monsing ingtia tum pen chenglok rong asar rup asar research jangatum chetong dun bangso mailong rong arlo kosonsi kapaching thurdun thekjima lapen kitrumi awe tumaphan mesen pen aprang ke ponji aphan bidi sore hai hui chepachoy anparta kisung ke boy hut kacherap lapen ke thekkere atum ke than kimum henlo rong kapaching thurpu hai hui che than pon
alang ni tum ke akaprek phale ki claim galilo alang ni tum ki claim ponji ke ili tum dak dikreng langso hawalong kumania hem mate kumania ahem along kichali ke thek kachali thek rai sikame alang ni tum along ke dor de ki pumpe dokok tahai lase alang ni tum bangke la bangso kumada hem hi kosona kisung ke doma kichali ben ke chenglong alang ni tum sport Dikreng langso yot komiti bidisar kangbura timung longki ingleng harsing ingti lapen kangbura rongpi amai phu roton bongrung dun mai phu harsing bong ronghang kongchun bang welson kiling rapchun bang mongol sing tokbi dihin rimbang dor sing terang saihem chun bang joy sing terang organizing chun bang rohit kiling pen chenglok bang troxy cap klembang arpu pekpon dikreng langso hin anathu non prang owe kimia to phan soi ja to phan prang ke pon thegia phan lapen ke ki japon thegia phan se nili bor ipon lo la si diwai se mang pa thek lo la se nili unan ke la ke por he hin kono ke charlie hin kono se tame alang li tom phan ke charlie hin ko son se ke claiming ma ko son se ke dam nang ma lapen ke ko dia por se alang li tom phan la so charlie ang deng hut ke pasik gun pen alang li tom phan ka charlie ver thegi la so ken kam bang ke nili dikreng lang so hin pen ke karjab lo la se nili tum unan ke nili tum kabarim lo arong kabarim lo same asam rai for tum nang plung ju ya joy ne masi along le pheklang ke kabyang se hok pa vi amoni ke local lo same la so nang ya pon bang we nang bin khat pon bang we amasi nili sabra chwa ju ni masi nili tan bang bhek ne ta ve same nili kamura ku deng na ko News Text Report Newsfast Karbi Anglong. Non alam so pan bertang tan sina. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. BJP Kisan Morcha Socheng Dhenta Constituency Angkangpi Pini Klembang Amai Kangnipon Bang Somai Sikaribi Mai Chari Ponsi Aluhaman Pen Mondal Committee Mai Pu Chandra Ronghang Kongchun Bang Komal Singh Teron Lapen Kithekiding Atum Chetongdun La Somai Long Aluhi Pen Lam ke Jaipon ke Sai Kachutiki Aradaphan BJP Sarkar ke Dohut Klempi Dampi Nangji Pusi Jaipon. News Text Report Newsfast Karbi Anglong. Ajerding Plui Pen PWD Department atum ki Klempon pe asai pini Kheroni Southern Range atum pen Kheroni Kokthom kache tok atowar along kedo apart sampridang ajoini Kheroni ajehak cherok tokara atum lapen Southern Range Forest Department atum lapen cherok tokara atum pen cherap chetodun pen Kheroni ahawar kepaklar ponji aphan pini Kheroni apart mate 0 point along mir arong e pon Bangso Amirarong ki Epon along Kheroni Southern Range Forest Ranger Chandra Singh Tiso Kheroni Sport Association Maiphu Dhon Singh Dera SGB Ajit Mara District VDP Maiphu Boleswar Ingti Rong Asar Singh Tiso Lapen ki Ongdung Nampi Raikom Saikhi Saipu Atum Chetongdun Pen Mir Arong ke E ke Sompon Kheroni Pen Ren Singh Teron Newsfast Karbi Anglong. Ini ada data pansi pajulo doni thang ni card.